Uf eimol steht de alt Mann bim Christeli zu und fragt ihn: „So, Bub, möchtsch au so Giige lerne?“ Und der Christeli het gsüfzet: „Ja, das wär scho schö. Aber i ha jo kei Giige. Und sicher kann i mir au nie eine kaufe, i bi doch so arm.“ Da druckt der alt Mann dem Christeli d'Giige in d'Hand, zeigt ihm, wie man sie hebet, und sagt: „So, jetzt probier's emol, Bub.“ Und jetzt ist es dem Christeli gegangen, wie es uns manchmal im Traum geht, wo man auf einmal etwas kann, was man noch nie gelernt hat. Flügen oder Indianisch reden oder noch etwas Schöneres. Wie durch einen Zauber hat der Christeli können Geige spielen. Er hat gespielt und gespielt und gespielt. Bis er vor Müde eingeschlafen ist. Als er am nächsten Morgen verwacht ist, ist die Sonne schon hoch am Himmel gestanden.